Khor thon chepin si khor thon chepin apin sari. Ajir dingklui pen mate video nangkevanpi nangkok alamthe abangke lapu helo, mate nanglitum neliphan nangkachingtung ta dopo, mate nanglitum pen neli ta nangkachingtung ko-an ajir ding ne neli sapsoi ok me-o-it amatsi non malom video vanvedetlo. Lasi paderdepin pen arloso inut arloso kove chochepin mate hor junjepin si khor chochepin laso pinso sinai. Chok, ta nang nangphan nangcherai reko nangchingki keko aphrang phrang nepei aphan ne charjudet la. Paderdepin pen video lang phino, frek dak ason di. Video theklong leke. Khor thon chepin si khor thon chepin apinso nephan ta nangchingki tha ho. Inut aphan le chingki ta kephar tu kecho thap. Cholong chidelo. Si hala arloso kipu ke lapu helo. Inut apinso le chingki ta hor jun ret jar ret pu. Seta si khor chochepin hor junjepin apinso ne to. Lasi ne alangli pen chingkiji mate alangphan ne cheraiji pute nepei nepon arjudet la. Neke hor junje kove to choche ya to choche. Chelonji ma nanglitum neli pen. SE News ahin pen. YouTuber ahin pen nanglitum comments box along nangpachini tha. Yo. Lasi option 1 lo, lapen option 2 abangke isi Sarthe Kramsa. Alangli kaningje ke aphrang Congress ahut ne kopine alangli kaningje ke neke CM aphi dunde pu. Pi apotlo non ke CM aphi dunji ke. Nanglitum laso a question abang mate answer abang neliphan comments box along nangpachini ikvet tha prapjin pen. Lason thakthak si Sarthe Kramsa ke inut kethekser abangphu kali pusita aphrang ke Congress alongsi do mate CM aphi dunde mene non CM kevi pon aling si do. Alangli lam kaningje lang ik chom tha nanglitum thihek pen. Ladak inut Pijush Hazarika minister. Alangli Karbi Anglong alongle nanglam un-e. Ta pini non BJP asorkar. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council na do. Halaso ilitum ladak nangnamdetlo. Kosonsi ladak ilitum non laso aron nangkarkam longlo. Chini ingkoi longle. Lasi halaso abangke nanglitum BJP along keklemdun. Ako penjira patum ta chini nangji. Kopi amo kevangve lapen kopi kethekthe ma non council kachari atum. Anta thekthe pu pulote charjuje. Lapen hala leader atum a-background neli chini. Bang aphi kedun lok lok atum. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum an neli kipu, nai ba nanglitum ason ason mentality neli council ta nangne. Nanglitum ason ason nang bong hang meke. Ko neli ke aphan ta bang aphi kedun abang ta kali. Aro la bang aphi kedun lok pu ta neli leader nangne. Lasi alangli Sarthe Kramsa alam kaningje nanglitum thekpon longlo po. Pulo pulote komatlo kechokche ke. Alangli ke Bihari ahukum ta dun-o, Bihari abe ta dun-o. Lapen arlo arlo pen aphrang kedamtang ke, kedamtang video ta hai mene, seta bang rat atum paklang ma download dundet ma neli ta nanglitum aphan rat ajutai along nangthanpon longlo. Lasi alangli lam kaningje ta nanglitum thekpon longlo. Te nangtum kopilo dak kahonthe dam nangji ke. Lahelo. Lasi CM aphi dun nangne pu bangsi non CM aphi dun beret tangka hung beret. Chini holo ke nanglitum Sarthe Kramsa aphan beret chini holo ke. Lasi option 3 along damthun dang, option 3 along pu abangke neli kaike temi pulo. Seta pudet arjujedet. Lapen apai apo aphan amorjat kejor arloso. Nangli la-an jongsi nangli video kebonai hai pulote so arloso aphan abangke neli sodak pen kipu abangke arloso kalilo mate ingchamlo pusi hok nangkokpo. Video nangpaklang ingtungte pik seta laso arloso nanglitum theklong pen nanglitum kopilo monit kimi mahok-i, monit khai mahok-i ke nangtum arideng si dolo lapen nangpaklang Ingtungte pin nangpaklang jokjedetpo ke. Alamthe soi tangdet ke. Te lang-iknon. Lasi thekponlonglo, a video ta nanglitum kosonlo laso ason puji. Rat ajutai along pulote langno dak. La-an ke langno dak. Te nanglitum comments box along nangpachini dak prang oder de pin pen. Lasi un-an laso arloso aphan abangke sodak pen ingsai nangji pusi neli SE News ahin pen ta choningri nanglitum aphan. Ya. Ping pakvet mate choi. Kachingchoi chipen ke kan hedi therak mimi. Kelang nung si ketherak, kachiplang nung therak ri pa ho. Lasi non kejutsi angdeng abang kevang thuji pu ke lata rason thak lo hala abang la-an e. Nang arjilang mi-o ta thek, nang arjilang no ta thek sita. Kopilo pudamji ke nanglitum arideng si dolo. Te langpo det video ta. Se video ta thekponlonglo. Nanglitum kelang pen kopilo laphan kasuspect dam mimi ke. Neli suspect dam mimi ke. Reel kabonaiji pusita pu an ke uthai ta ang nilo ke. SE News pen ahin pen kipu abang ne sodak pen pinremlo. Nangli methang video aphan mate content kaprek chebonai no mesen mesen. Nangpudun ingtung tite nangpudun nangkoklo jo. Chelangno dak. Lasi so guys, ajir dingklui pe pen neli video nangkevanpi nangkok alamthe abang lapu-an chotlo. Lapen langme pute nanglitum share tha, lapen neli lamthe kechokche dokok pute nanglitum pakengpo pusi neli video bonai tin ahin along ta choningrilo lapen nongve abangke sapso problem chet asonlo. Lasi penap adap la kup chetong thulonang, kardom.